Make the peace of the Lord dey with all of una. We don bring the readings of today Holy Mass come your side. Opening prayer. Papa God, rub me your Holy Spirit oil. Make as I dey read your forever word, im go enter my whole body and change me well. Give me the blessing, make I fit be your faithful pikin wey believe your word, and make I shine like light for people wey dey inside darkness. I dey ask you this one through Christ our Lord. Amen. Make we relax now, so we go hear the word of God for today. Today na Wednesday, November 19, 2025. Wednesday of the 33rd week for ordinary time. First reading. Reading wey come from the second book of Maccabees. E happen say seven brothers and their mama come get wahala. King catch dem and begin beat dem with whip and cane because dem no gree chop pork wey God law no allow. The mama wey born dem get strong mind. She watch how her seven pikin die one by one the same day. But she no shake because she get hope for Baba God. She talk with boldness and encourage her pikin dem for their local language, say, "I no know how una take form inside my belle. Na no be me give una breath or arrange una body parts. Na the creator of everything give life and breath. And because una dey obey im law even till death, im go surely give una life again for mercy time." When King Antiochus hear her talk, he vex, think say she dey mock am. So he turn to the last born, he begin beg am with sweet mouth and promise am money, big position and friendship if he go disobey Baba God law. But the boy no even answer am. The king come beg the mama to talk to her pikin, make im change mind. After plenty pressure, she act like say she wan advise her son. But she whisper for their language, say, "My pikin, remember me wey carry you for 9 months, breastfeed you, train you, and raise you reach this age. I beg you, look heaven and earth and see how Baba God create everything from nothing." Before she even finish, the small boy talk say, "While you still dey wait, I no go obey the king, I go obey the law wey Baba God give our fathers through Moses. You wey dey bring all this wahala for Hebrews, you no go escape Baba God hand." Before she even finish, the small boy talk say, "While you still dey wait, I no go obey the king. I go obey the law wey Baba God give our fathers through Moses. You wey dey bring all this wahala for Hebrews, you no go escape Baba God hand." The word of the Lord. Responsorial Psalm. The response na, "Lord, when your glory show, my joy go full well well." O Lord, hear me as I dey talk truth. Listen to my cry wey come from clean heart. Hear my prayer, O God. No lie dey my mouth as I call you. Lord, when your glory show, my joy go full well well. My leg no slip. I dey walk steady for your road. I no go fall because you dey guide me. I call you, O God, because I know say you go answer. Bend ear, hear me as I dey beg. Lord, when your glory show, my joy go full well well. Keep me like apple for your eye. Hide me under your strong wings. Make I safe. When I wake, I go see your face for justice, and joy go full my heart because your presence sweet. Lord, when your glory show, my joy go full well well. Alleluia, alleluia. Na me choose una from this world, make una go bear fruit wey go last forever. Na so the Lord talk. Alleluia, alleluia. Gospel reading. Reading from the Holy Gospels wey Saint Luke write. As people still dey listen to Jesus, e begin tell dem parable because e near Jerusalem, and dem think say Baba God kingdom go show for there immediately. So Jesus talk say, one nobleman go travel go far country to collect kingship for himself, and then e go come back. Before him go, e call 10 of him servants, give each one 10 gold coin, and tell dem, use this money do business until I come back. But the people for the town despise am, and dem send people go follow am, talk say, we no want this man to be our king. When he later come back after he don get kingship, he call the servants wey he give money, make dem show wetin dem make from trading. The first servant come talk say, Oga, your coin make 10 more coins. The master say, good one, my faithful servant. You faithful for small thing, I go put you in charge of 10 cities. The second servant come talk say, Oga, your coin make five more. Master say, you go rule five cities. Then the other servant come present am the coin, say, Oga, here your coin. I hide am for cloth because I fear you. You be hard man. You collect wetin you no plant, and you reap wetin you no sow. Then master answer am, na your own mouth go condemn you, wicked servant. You sabi say I be hard man. I go collect wetin I no lay down and reap wetin I no plant. If you fear me, you for put my money for bank. By the time I return, I for collect am back with interest. Then the master tell people wey dey near am, collect the coin from this one and give am to the servant wey get 10. They talk say, Oga, the one wey get 10 already get 10 coins. But master come talk say, I dey tell una true, to everybody wey get, more go dey give. But from the one wey no get, even wetin e get go comot from am. As for those enemies wey no want make I be king, bring dem here and kill dem before me. After Jesus talk this parable, he continue him journey to Jerusalem. The Gospel of the Lord. Reflection. My brothers and sisters, this story shows say Baba God don give each of us talent, time, and chance to do better for life and for his kingdom. The way we take use wetin Baba God give us go determine how he go reward us. Some people dey hide their gift or waste their opportunity because of fear or laziness, just like that servant wey hide the master's coin. But Jesus dey remind us say make we no fear to work for Baba God. Even small thing wey we do with faith and love fit multiply well well. God no like make person waste wetin he give, but he go bless those wey faithful, even for small matter. So make we use our life, gift, and time to serve Baba God and help others, because one day we go give account. Make we pray. Baba God, thank you for the blessings and talents wey you don give me. Help me make I no hide them or waste them. Give me wisdom and courage to use wetin I get to serve you and help people around me. When you come back, make you find me faithful, not fearful. This we pray through Christ our Lord. Amen. Thank una wey hear today Holy Mass reading. Make una go in peace, love Baba God, and serve am well. Remember to subscribe and share am give your family and friends. Make dem too collect Baba God blessing.